Leibaklei, Taruk Suba Saruk. Ibohalna amuk machanupada hairi. Ningthoba. Ningthobasu mapada, mapana lana laudana bahiraklami. Baba, adagi nateba, aikoi thoibado. Adugi moi mamagi haying yausangi purit amda laikisina, aikoi ni khanminaramanida. Aduda oiramni, aikoi Helena na haido. Ibohalsu, Ningthobagi wadu thazaraduna, o haiba khakta hairaduna, Macha taraklamde. Aduga Helena na amuk Macha taraklami. Puritubu ahalgi mandida. Ningthobana amuk marak thalakduna. Yari, angang ni kaina. Kothadoigi tawleredana. Yari, chakchana batawrsi. Sanareisu hoi hoi haiduna. Saksingdu thiba loiduna, chak adu thangdoraktuna makhoi punna chak charami. Asumna numit adusu adumak haukirami. Yauraklei ngasidi khaurang na ngainariba leisasinggi yausang. Makhal makha kayagi machu kayana leitengduna, angang nupi nupa khaptuna, harauna lambi lamjauda, harauna yausangi nakathengidamak, yumthong khuding changduna, sel khainarami. Leibaklei su yausangni haiduna, keduna leirami. Mahai mahai langna baduda, Leibaklei su mamanabisinga punna langminaduna chatninglami. Aduga kebadu thuna loishilagi matagom kerami. Aduga loishinba loiduna, magi mamaga, Ningthobaga na leirakpa purichingdu lauthokduna, karamba hena pakkadagi haiduna yengjarami. Leibaklei amuk mathanta amuk khanjai. Aibo karambani hena pakkane. Mamagi su phasai, Imphagi dadana piramba su phasai. Ado ngasidi Imphagi dadado kaisu laktoi mande. Aduna ngasidi Mama na piba puriche hekta litlagi, mathangna na magi se litlagi. Hairaga Leibaklei, magi mama na leirakpa purit adu litladuna, purit ka chanaba phanek ama setuna, loishinba loiduna thoklaklami. Tolenso, yausangi angang khara sel khaiba laklibado, angamba khara pirami. Angang singso, haraw haraw sel adu lauduna, bor kaya su piramduna chatkirami. Tanjaduda, Leibaklei so, loishinba loiduna thoklaklami. Tolenso, Leibaklei na loishilaga thorakpaduda hairi. Nangshu loishinba loirabro. Hoi mama, loire. Hoine, matam se thengabanine. Namanabisingdi. Mama, moishu loiramani. Adudi aishu thokige mama. Hoi, fazana chaluko. Ado, lakpaga lambi lamkhangdaga thengnarabadi, thairaga chaluko. Madu yamna phattaba minine. Aina nahan khaidi, hotel tawringaidadi. Mi aduk laknabane haina. Maga aduk loinaba wani. Thakpa chaba, moigumba kharaga punbaga. Khara khudong chaba khara phangadrana. Haujikdi hotel su toklabani. Mi phatta maga onchinabagi mathau tadre. Aduna ichada, mana phattaba thawong kaya tawrakpa yai. Aduna mamana hainingbadi, nang yam chekshina chatkadabani. Hoi mama, adugidi mama, kaisu khanbiruno. Mana pangtaw tawba yaba nateda. Laikai haiba amasu leiri. Aduna kaisu khanbiruno mama. Hoine adubadi. Adubu, lakba haiba nupasi, nang taray na dilawganu ko. Hoi mama. Tanjaduda, Leibaklei gi mamanabisingdusu pulap hongnaduna lakminay. Aduga thasana hairi. Leibaklei, nang ba loidribo? Loire, lao chalasi. Adudi mama, ekhoy muk chalukige. Hoi, chaluro. Asumna Leibaklei hoisu, mamanabisinga punna, wari sana duna thoklaklami. Aduga mamanabi amanamuk hairaklammi. Ngasidi aikhoi Leibaklei si yam phajai se. Nangi purito su yam phajai, nangonda yam pai. Puritubu aidi mina gift oina pirakpa maliko. Nati hinoisu. Sidi aikhoi mamani Imphaldagi leirakpani. Hoi, ngarang da thoibaga moigi Imphaldagi dadaduga di laklammi. Aduda thajana marak thalaktuna hairi. Aduda kaidoraba. Leibaklei su mamanabisingi mamangda ikaiboy mamaidu kharangang shilaktuna amuk maithongda mamon minok tawduna. Mana ngarang purit pirami. Yausangi nena. Mamanabi mayamduna onchilaktuna amuk. Yadi ko mi machadi. Midi Imphal macha masak phajabanaga purit ka piraiko. Adusu karimta thoknadaba. Amana amuk. Adunemi khangde. Aikhoidi yam chaida. Leibaklei na amuk. Yare hinoisu. Mi ijam na pirakpoiramniye. Majal amagumna khanbagi sum pirakpo iramnida. Noini hekta lana khalli.
ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯟꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯒ ꯅꯪꯒꯁꯨ ꯂꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ? ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ, ꯚꯥꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯝꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯨꯗ꯫ ꯏꯁ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯒ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ, ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤꯕ꯫ ꯌꯥꯔꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯜꯗꯨꯝ ꯈꯥꯏꯕ ꯆꯪꯉꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯣꯏ ꯃꯥꯟꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯃ ꯃꯊꯟꯇꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯖꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯃꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯣꯡꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯃꯥꯃꯥ, ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ, ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯈꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯉꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯟꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ꯫ ꯐꯩ, ꯇꯧꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯅꯦ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯀꯔꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ, ꯎꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯕ? ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯄꯨꯟꯗꯅ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯕꯨ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥꯅ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯆꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯡ ꯑꯀꯨꯠ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤꯒ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯨꯊꯧ ꯂꯥꯛꯊꯧꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯐꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯅꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯧ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗ ꯍꯧꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ, ꯁꯦꯜ ꯊꯠꯅꯦꯅ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯄꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ? ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯡꯉꯣꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯀꯥꯏꯅ? ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦꯕ꯫ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯏꯆꯥ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ, ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦꯕ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ,
Nachalna asuk chatningdana haijari sida kok chatminaruru mi angang sisu loishinba loiduna thokleisini Ningthobasu yararoi khangladuna hoi hoi yari chalasi angang ni kaina tan chadana chatningkhraba hairaga machanupigi makokta haifet illaduna Ningthoba thoki Sanaraine Helena da muk hairi phajana chaluko nangi khat khat pado nabunga chatminaradi khara lemba tamgadaba aiba kyam khatana aina chaningbagi wanati tamona ai puningdabagi mongdudani aina chataba yade na tawribasi yare yare nanga ngangnaraga leiradi hayeng phau loiraroi nabungna muk thenge na saurakpa tare sauroi hairage Helena ngangna chatkirami somdana Leibaklei gi mamadu masangamde haina Leibaklei mayumda lengdana leirami Ningthoba hoiso moiranglomda laklami aduga Helena na hairi tamo kaina moirang dala isibo si khangdana ne nang lakana haisi nang kaisu satningoina masida nang na chatke na aisu nong phadok tamo ga koibado chatningba aduge aidi tamo moirang chatni di khangsu khangdana aduna chatningadi to mile machincha adum ngangdana le Helena mabungna adumne he nganglakpaduda Helena mabungda haiphet chugatuna hairaga magi leifam tokpa leiduna lei asumna lakpana thoibo hoigi leikai du yaurami mafamdu ubada Helena na hairi tama yumlaksida kaidoba laiba aina haidra nang lakanona aina anganga chatminaba yaroina imana bo hoida chatlina igisi ngasai ni yumda hairidi phai imana bo hoida chatni do hojikte imana bo hoida chatline hairaga yari migi yum yori tumilei nang sida leiramgera talade tale lehobani hena kikre Pari adudi law hairaga Ningthoba Helena punna thoiba hoida punna changminari thoibasu Ningthoba ubaduda harauna kaino itha thajadana lake khotke kam ta hairakte hekta nungshin mapigum satlaun hekta phauji leine shinei surprise haise thoiba amuk Helena da angakpa mi yenga loina ne yenglaktuna madi kana Ningthoba Helena da haiphet yenglaga haima ichanupini thoiba ngakna aidi kanano na khaluri Helena thoibagi wahai du taraga mathanda sonjai masaksiga aibu kanana khangludri kai hana khangbagi type tanja du da thambal mapalda mi langbagi makhol tai hai tu na thoklaklami thoiba kanano ne nanga wari sanari dubo thoiba su mama da hairaklami ima aikhoi Ningthobani magi machal nupiga yausangi sum koi thoraiba thambal harauna haima ija sing lakpasidi kari chani Ningthobana amuk ima kaibu chadoinoda ima hoida aikoi Helena se purakena puraini mabungi waduda Helena wadi ngangda mabungda haipet makok tu tingak yenglai aduga thambal namuk hairi hoini adu ija singna labna laklaga kaimta chadana hankhibadi yaroi Helena da muk yenglaktuna ijadi kai chaningi ima singi ichagi chaningbado hayu Helena thambal na hairibado khomningdana khumai ihani deima kaim chaningdada amuk mathanta murum kharasu sonjai kari ahanu khangdi mina kaim chaningda hairamakshida hanjin chum hangiba ikhoi thamo shina marolama Ningthobana marak thatladuna imana nungaitragana cha ahawba ama hek thaaga loiri thambalsu Ningthobana adumni hek hairakpaduda nungairaduna hoi ima lonbir age ko Ningthobana amuk Helena da hairi Helena nangsu imaga puna chalo minaruso Helena mathamoi dadi talli haiba matagum tauduna macindadi hoi haiduna tanna changkhirami aduga thoibana hairi Ningthau aidi nangna lakpasida pungak henga urabani ngakni nangdi ado Leibaklei hoigi mamudubu leiramgadro Leibaklei hoigi mamudubu masangamde haibani ni kai oina ngamdrizanu adudi aisu khangdi ngarang Leibaklei do moigi mama nari na hidak leirambaduda aina kanagi hidak no hangbada mana moigi mama do naduna leire haiba aduda khangbani adudi thoiba hauji ekhoyani Leibaklei hoida chalusi aise moi mamaga wari kharasu sanage tawbani kaino Ningthoba nang mungawrbu haujik pu madu nungai gadrane nachanupi su yaure ma yaurake dorgi imaga pune imongda leiringai shida satchatlurasi kayam bu koidoino satchatlaga satlaglaga lori kaino nangna handakti
Leibaklei hoida sugam chatninglibasibo yare law sungang dana le ai sui thanda changba yabani ado nang yaudana changbado moi ma moina lana khankhini na tawba wani natradi adumi thanda phatlawna changba yabani e ai koi Ningthousi mathawna su leirine ai di khangdina hanke yari mi sungang dana le haiduna Ningthoubana thoibabu chingduna Leibaklei hoida laklami somda Leibaklei mangolda magi mama bu hidak pijarami tanjaduda thoibana mama haina kauri tolenchu Ningthouba lakpa ubaduda masadu lengam sangamdana leirambadu masadu kaishu tawdabagumna Leibaklei da hairi Leibaklei noi ta thoibu hila isi chalo chalo phidani khak puthoro Leibaklei so ta thoibu hila e haibaduda mamai du phat onthori Ningthoba leirambaduda Leibaklei ngakni yenglamlaga thuna imungda changkhiduna dullani puthoklaktuna tharami Leibaklei gi ikai thiganba matawduda Ningthoba Leibaklei da haphet yengduna noi Ningthoubana Leibaklei da noklaga leirambadu thoibana uraduna Ningthoba da tapna nason pikna mi takhini mathagum hairi mi engang sida kai wakhalda noino pharasu phatrasu nangse luhongna bahaina singnaraga leirabani ko yare aina kedawrdana hairaga anido mangolda ka khalaktuna duladuda phamduna Ningthoubana tolenda hairi mama hakjangam de haisibu kayune ngamdabadu tolen khanghaudana lo khangko khoraktuna hairi kaishu dawdeda lo khara dawbani pharida ado ijabu yausang koibala ibro hoi mama aikhoi ichal nupiga lakminabani madi thoibu hoida lehawi aina mama gasu phamdugi maramda wari khara sanagena aduda thoibana mamadi masangam de haibana haibaduda aikhoi ni pulab laini khangdre daibongo aina ahaga oshilakbaga pukningse nungai phomga khangbana teda Leibaklei chalo chalo nabung singi cha ahawba lolo Ningthoubana hairi yarni mama ngasidi aingana handaba yararoi ichanupi si yaurakpanina tanjaduda Leibaklei sunungai de haiduna hairi tamo yaniye ai thuna lonjarake yarani Leibaklei nang wanabani lolurano mathang lakpada thagi anigi matawduda thoiba masa matomda khanjai mashi ngangchisu yaine magi mongse aikhoi Ningthoubabu mabung mangni khandabagi mityeng amasu yaurine amashi suni masagi nupi leina angang shida mana machal mangni khandabagi mawong shu tawrine masi oi thokpa yaroi aikhoi boss ta khangaga ai bu soidana lana khankini tanjaduda Ningthoubana thoibada hairi adudi thoiba chonnaba tawrishira hoi Ningthoubana mo mama adudi nachamuk chacharukige tolen chu hoi haiduna khummi aduga Ningthoba Leibaklei da amuk yenglaktuna Leibaklei adudi khoi chalukige ko Leibaklei so Ningthoba de ikai ni yengduna ahe sai phau tin dokjage thoibana mo yare ayawu shiri nang mama gi nakta lengdana dum leibiu aikhoi dum thokrage hairaga thoiba Ningthoba thoklai thoiba amuk mathanta murum sonjai mashige ngang shisu matang tanja chadana aswai phau tin dokge kai somdei khoi Ningthouna thindok haning lamdoise ai urabani thoiba adam le hek murum sonbaduda Ningthoubana hairi kaidorage thoiba nathanda murum soli doba kashu nateda lo nang hanbar thengkhrani kaino ngasidi ai se yam thuna yumda haning halishina yare sungang na leiraga thengnabani haiduna thoibane Ningthoubabu chingduna mayum tamna laklami somde Helena thambalso cha thaktuna mapada phamlami thambal thoibu hoi lakpa ubaduda aikhoi di nui ani lakmandabaduda icha Helena ga aikhoi ni punna cha se thakminaraba nui ani gi di imongda lehore ima bu thokpirake Ningthouba thambal bu amuk haugat haningdraduna hairi yarani ma aikhoi so hanaba tawrage hoi noma punna chak chaminagadabani ko hoi ma adubu thoiba noi ani bu karai da chatlurino Ningthoba machal nupi gi mangda wa adu khompham khangda masadu ithak thakhana hairi ma thoiba aikhoi ni sumkoi thobani da o phare noi chu thenge haibani na hannaba tawro Helena suphat haugatuna thambal da hairi mama adu de aikhoi muk chalukhige hoi hairaga machil manaw ani du satkirami somdana Leibaklei magi kada Ningthoubagi maramda wakhal kaya ithil kaya phawrami
ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯎꯠꯂꯝꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯆꯜꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯚꯥꯞ ꯐꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯁꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯊꯤꯛ ꯅꯦꯝꯕꯅ ꯊꯥ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ? ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ "ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯥꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯅꯦ?" "ꯃꯥꯃꯗꯤ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯃꯥꯃꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯦ." "ꯃꯥꯃꯗꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯨ ꯀꯛꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ." "ꯃꯥꯃꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯗꯨꯛ ꯀꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯍꯤꯞꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯟꯕꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯇꯠꯇꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ? ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯀ꯭ꯔꯤꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯥꯃꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯂꯩ." "ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ." "ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ?" "ꯌꯥꯎꯁꯪꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ?" ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ." ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯡ 11 ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ." ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ "ꯍꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ, "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Nati, magi sibu, magi apama nupi ka lairaba chala. Aigi wakal se, khanpham ka khangdi. Higingdi asengba mahainarage. Somdana Ningthoujam maso wakal kaya khanba lepte. Aina khalibu wakal sibu karino. Ai isani isa khangchadri. Aina khalibu wakal se. Aiga luhongnaba haina singnaduna lairabi mabu. Aigi thamushida mabu iyang na hojik phawba khanbagum tawri. Aduga nongmada aiga su wari sanadribi lamlanbi magi sakta mama aigi pukning wakhalsida asum singshinbagum tawri basina kaige. Aina leisnada luhongbase aina pamni tu osi hairaga mana ibu kari khankiba. Ningthauba khanpham khangdraba wakhalduda makok adu paiduna as khangdrada aina tawdoshi. Haying mana kai hairakedo yengagi. Asumna khanna numit adu haukiba khanghaude. Mathangi numitni Ningthauba loishinba loiduna thoglai aduga mama sanarina machana handakti toina chatkalakpasida machada hangai. Nasina karaida amuk chatki haibano nangbo handakti nang yamle chatpe henmaliko thabaki nataba arimbada pangchat chatuna matamang handadi ima pamdeko. Mamagi waduda Ningthaubana hairi ima aibu kyam chalagene office ki thabak natana hoi ngarang budi ai moirang phau chalui ko adusu thoibu hoida sibo ibu kyam chalagene ima phari ijana haridu ima yarage nasina karaida chatoiba office ni sunati yaksang manungnina hayone imada ma nang shiriba sese ai hairage imana pamjabina mauleishna do adu unajaruge doba yarabra balem ima apokpi kainu khangde aibu kyam chatladana. Machana leisnaga unarudoine hairakpaduda sanare harauraduna icha leisnaga unadoineba ibonga nang migi machaduna nungairoidaba mawong tawrunuko migi machadu ikai kiniko oibe ma ngai ko ni nangbu tasingna leisnabu pamabra haiba haidi nangi thamoina pamjaba haibado thoabra mi sese imada sengna hayoba. Mamagi wadu khombagi mahud Ningthauba wadu leithokduna ma yare ai thengi kona sanarasi hairaga Ningthauba thuna chatkirami. Sanaridi leisnaga machaga unadoina haibaduda madi harauduna mathanta nokchaduna machinda karino kharasu sonjai. Haujikti moi anisu tapna sum nakshina bahuri edana. Somdana lakba Leibaklei hoina pukride ising soktuna leirambaduda makhoigi manakta changlaktuna lakpana Leibaklei da hairi. Leibaklei amadi mamanabi singdo lakpana kawrakpaduda phat onthoraktuna Leibaklei machinda masigi sawoman bana basi oire as aidi yamna hainaroi dorida la uchat lawrsi hairaga mamanabi singa punna pukridagi kakhalai aduga lakpana Leibaklei gi manak sangshin dona hairi. Leibaklei kaino handak noi mamuga nangana yam chawthoise Ekhoidi kanada su chawthokjakiri mathung maram khangdab lamlanba nupaduna noigi sel khara mateng pangshinaraga masida noi mamana afaba minina thajarido madu thajarusanu hairisini kana khangni selgi mateng pangshinaraga oijaba thiba lakbraso. Lakpagi wahaidu taningda haiba matagam Leibaklei lakpada mamit adu haiphet phairap yenglamlaga Leibaklei thuna yangna mayum tamna changkhirami. Mamanabi singdusu lakbo haide yenglakduna makhoisu masak singsiga hairaga chatki. Somdasu leisna Ningthauba garden amagi set amada phamduna wari sanari. Leisna handak Ningthaubagi pukning khangdoklagi matagum Ningthaubada hanglai. Tama ai kaino mahangi nangda singna khomgadra. Ningthauba leisnagi marau laini yengba mityeng marau laina hange hairiba wafam adubu kari oiraba satno haiphet khaladuna kaino mana singna khomgadra haisibo nahan kaidi sumaina khak haidabanise ngasina kaino shika thingnarurajalo khanna Ningthaubasu kaisu khandaba sana hairi. Kai wano nang aise tasengna nungshibra. Leisnagi waduda Ningthauba leisnada ngakchanana yengduna leirami.